O le manatu fia faamamafaina, taua lo outou valaauina. E taua lou valaauina. O lenei aso, tusia i le tala faasolopito o lo outou soifua le vasega faauu, o le aso ua valaauina ai outou e tautua le atunuu o Samoa ma ona tagata e ala i le fai ma malu o le Malo o Samoa. Malu o Samoa e mo le faapotopotoga ma le sosaiete o tagata, taua ia i le Atua. Pei ona tuu atu o Iosua i luma o le ositaulaga ma sisii lima ma faamanuia, faapena le tuuina atu o outou i le Atua faatasi ma le tautoga ua faatinoina, ina ia faamaoni ia malu tagata, faamaoni le faatuatuaga, ia saogalemu le soifua lautele. Faafetai matua, faafetai aiga, faafetai lau tapuaiga ua tau lau, o lau tatalo i le Atua ina ia faaaogaina ma valaau mai le Atua, faatauaina e le Atua le tagata ua ofoina atu. Tali mai le Atua iā Mose, tofia, e moomia lau tatalo. Vaiaso lenei faamanatuina ai e lotu kerisiano uma le afio mai o le Agaga Paia, matua moomia, moomia mo i tatou. Faamanatu mo i tatou uma lava, tatalo, tapuaia faiva o nai fanau tulou, auā tofi ma tiute ua valaauina ai. E le faigofie, ia lotolotoi le agaga o le Atua ia te i tatou i taimi uma. Manuia lo tatou faamoemoe, taua oe ma lou valaauina e le Atua. Ua tumau ai le viiga o le Atua, e lagona ai le agaga faafetai atu i lau susuga tama faafeagaiga mo le tapenaga matagofie. E le agaga e tumu i le faaaloalo, ou te valaau ai i lau Afioga i le Alii Palemia mo lau saunoaga lenei taeao. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Reverend Iese Uele, o oe lava o le tama faasau aua le matua ia Tofaeono. Alaalatai Asi ma Patu, Manoniamanu Tamapua, tainane le nofo ituaiga ia Fuata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, lau Afioga i le Feagaiga Tutasi a Tumua ma Pule, lau Susuga Auapaau Tuilaepa Mulipola Aloitafua. Lau Afioga i le Komesina o le Malo o Tokelau, le afifio o tatou sui o leoleo mai Ausetalia, le afifio o tatou sui o leoleo faipaaga ma le Malo o Niu Sila. Susu lau Susuga i le Sui Komesina ma le Pulega o le tatou Matagaluega Leoleo ma Falepuipui ma le Toe Ola Fuataina. Le paia ma le mamalu maualuga o Samoa o lea ua afifio mai ma tala mai aao. Paia lava lea i tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ae nane le paia maualuga o le tatou taeao e silisili faa. Paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O le a ee ia i lagi tapu, lagi matagofie, lagi lelei, ma lagi o le Atua e taui ai le aso, aua lea ua sasa le aveo i peipeiga o vai o tausala, ina ua ae le faalelegafulu a le taitai o le sauniga e taui ai le aso ma lo tatou faamoemoe. Le faaitiitia ai le suauu manogi i le fagu ma le falaoa i le kate, e ala i le upu faamanatu e to matauina ai tatou i lenei aso. Ae ua ou tulai e fai ma sui o le tatou Malo, le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, paia le Sui o le Fono o Sui Tofia, afio le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, le Ofisa o Faamasinoga ma le Afioga i le Faamasino Sili, tainane le tatou Malo. Matou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu maualuga o le sauniga i lenei taeao. O le aso lenei o le aso na tofa, o le aso na lupe, o le aso na tatalo uma ai le paia o tatou matua i le Atua Soifua e foai mai se laolao lelei faapenei se i o tatou mataitu ma o tatou vaai i fua o galuega. Sa outou sui ai le pale lea, na tapena le ula lea, aua le lumanai manuia o outou alo ma outou fanau. Ua a nei le taeao lenei? O lele ua o tatou vaai i outou faiva na laulausasaa, o la outou maa na togi faato, o la outou galuega na fauao faupo, ina ua faatoa ifo mai i latou nei i le lalolagi lenei, ma amata ai loa la outou taulaga ola, o lea ua tatou molimau i le taeao ma le aso lenei. O le Matagaluega o Leoleo o se tasi o Matagaluega tupito i le tatou Malo. Aisea? O le Malo o Samoa e faavae i le Atua. O le Malo e ave lana faatuatuaga i le Atua e toatasi e puipui ai tatou uma. A ua ave i ai ma le faamuamua ma le talitonuga o tatou matua na amataina le Matagaluega lenei, tasi lava le auga, ia outou saili le amiotonu, ia outou naunau i le alofa, ma ia outou savavali i luma ma le loto maualalo. O le faamoemoe ola lena o le tatou Faigamalo i lenei 5 tausaga. Ua mavae atuvasa o le savaliga a le Matagaluega 64 tausaga talu ai, ina ua o ese le Malo o Niu Sila ae tu mai Samoa e pule saoloto e 65, faatu ai le Matagaluega lenei, fauao faupo e o tatou tuaa ma matua. I auga taitai e fia, i auga komesina e fia, i mau leoleo e fia na latou asaina le gasu o le taeao, ma e le mafai na galo i ola na latou tautua i taeao faapenei. O latou faiva na laulausasaa i le tautua matapalapala, le tautua malo ma le tautua oo, fano ai le latou soifua i le tautua toto i le atunuu. Lona uiga, e le faigofie pe a tatou tomanatu i taeao ma taimi faapenei. Aisea? O le 51 lea ua tulai i le taeao lenei, ua tapena lo latou ola mo le puipuiga o Samoa. Ua tele alii ma tamaitai leoleo ua fano lo latou soifua i le ala ona o le puipuiga o le saogalemu o Samoa, aua o le latou lea faalupega, o le malu o le Malo, o le malu o Samoa. Le faaitiitia ai le agaga faafetai i le taeao lenei. Tapenaga lava nei a le Matagaluega, aisea? E tatau lava ona faaopoopo le fuainumera o leoleo i Samoa e tauaveina le tiute e puipui ai le atunuu. E le i taitai lava le aofaiga o alii ma tamaitai leoleo e gafataulimaina ai lo tatou atunuu atoa. A o le a le mea lea e tua i ai le Malo? E tua i le pule mamalu a alii ma faipule. E tua atu i ai i ina le Matagaluega, Sui Komesina ma le Matagaluega a Leoleo i la outou pule faaauau, la outou pule faamalumalu, la outou pule e puipuia ai Samoa atoa. O le ala lea o le taeao lenei, o lea ua toe faaopoopo isi 105 o le Matagaluega, 51 i latou sa aotauina i nai vaiaso ua tuanai atu, aua le faaopoopoina o le galuega mo le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. E le faigofie o latou faiva alofilima, 24 itula o le aso, 7 aso o le vaiaso, ao ma le po. E le malolo, aua o le latou tautoga lena na fai. Tautoga foi lena, lea o le a tatou faalogologo i ai i le 51 leoleo fou nei ua tapena e faaauau le galuega mo le Matagaluega a Leoleo. E momoli ai le agaga faafetai i le faafofoga mai paia ma le mamalu maualuga a Samoa atoa mai ona ao seia oo i ona iu. Samoa, e tua atu i ina le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le toe ola fuataina. Aua o Samoa o le aomamala e malu i fafo, e malu i fale, aua le fesoasoani i le Matagaluega o Leoleo. Ae momoli atu le agaga faafetai tele o lo o molimauina pea, e le mafaia loa e le Matagaluega o Leoleo, tulai mai loa Samoa e tali ina ia foia faafitauli ogaoga ma faafitauli tuga aua le fesoasoani i le Matagaluega. Momoli le agaga faafetai i le paia ma le mamalu maualuga o aiga, o matua, o uo ma e masani ua outou aofaga potopoto mai lenei aso, ona o le molimauina o outou alo ia ma outou fanau. Faamalo le tausi, faamalo le galulue, faamalo le tuualalo, faamalo le faufautua ua mafua ai ona tatou vaai i le taeao lenei, ua tau lau o le latou faamoemoe. O Samoa o le atunuu e lalamo faatasi i itu uma, e pei o le faanaunautaiga a le tatou Malo. E le mafai e le tatou Faigamalo ona toe tauave na o ia le atunuu. E manaomia le lalago faatasi a le Ekalesia. E manaomia le lalago faatasi a Samoa uma, le pule mamalu a alii ma faipule ma le Malo, ona le pine loa lea ona manuia si o tatou atunuu i le mea e tatau ona i ai. Ma o le tatalo foi lena i le paia ma le mamalu maualuga o le paia o Samoa ua tatou faatasi i lenei aso. Mo le au faauu i le taeao lenei, o lea ua faatu le faga, ma ua amata nei ona tatala le laafa ma le lafala i la outou savaliga, i lo outou valaauina aua le tautuaina o Samoa. Taofi ua lava taoso upu, saunoa atu i ai Taitai o le sauniga i le taeao lenei. E tasi lava le faailoga taua i le silafaga a le Atua, o lo outou faamaoni. O lo outou faamaoni i le tauaveina o outou tiute. O le a outou ulufale nei i le Matagaluega na fauao faupo e o tatou matua, ova atu i le 70, 80 tausaga talu ona faavae le Matagaluega a Leoleo. Ia outou manatua, ia outou manatua pe na asaina le gasu o le taeao. O le igoa tauleleia ma le faaauauina o le mamalu ma le maualuga o Samoa, o le a faaee atu i outou tauau. O le a faaee atu foi i outou tofiga e faasolo ai le galuega mo le lumanai. Tautuana ma outou lo outou valaauina. Tautuana ma outou le tapuaiga a outou aiga, outou matua, o outou faasinomaga, o outou nuu ma outou afioaga. Tautuana ma outou le tapuaiga a le tatou Malo. Ua outou vaai i suiga tetele le taimi lenei, le tai faanae ua agai mai suiga i le peti ma sosofa le filemu o Samoa. Fualaau faasaina, amio mataga, pule le uma ma le tele o soligatulafono tatou te le manaomia. E foi na tatou faalogo se tala faanoanoa i lenei vaiaso. Talofa e, tama fanau a le tatou atunuu a ua faaaoga i latou e tele tupe, faaoo ai le malaga a le maliu ma le oti i nisi foi o tama fanau a le atunuu, tama tamou. Tatalo i le Atua ina ia alofagia finagalo o Samoa, aua o lea ua agiga i le lalolagi atoa le igoa tauleleia o Samoa, talu le faatamala, talu le le magafagafa, talu le le vaai i le puipuiga o igoa o aiga, igoa o nuu, igoa o matua, ae silisili ai le igoa tauleleia o le tatou Malo. Tautuana ma outou. Don't be corrupted by the system. Fai le amiotonu i lo outou taimi ma lo outou avanoa. 70 tausaga o le Matagaluega, e le o atoatoa foi le auaunaga. E i ai foi lape, ae tou te faafofoga i le atunuu. Tele le faitio, tele le tau o le pua malafu, a o la outou galuega, fesoasoani i le galuega tele o lo o tau fau ao faupo e tau faasaosao ina ia sala uta, a ia tonu pea tai. 2016 na molia ai au e leoleo, ave au loka i le sela, 300 ma ona tupu moliaga. 2025 toe molia foi au e leoleo. E le faigofie le tuuaina ma le igoa tauleleia o lou tagata ma lou aiga ma le faasinomaga. Tau le iuga a le faamasinoga, e mama au i mea uma. Ae sau le tautinoga a le faamasinoga, faatamala leoleo i le faiga o suesuega. Paia o lau faauu i le taeao lenei, ia aua ne i ou toe faia, aua ne i toe faia mea ia. Silasila mamao i le faamaoni i le tauavega o tiute ma galuega faaleoleo e puipui ai le mamalu ma le maualuga o lo outou valaauina aua le atunuu. Tautuana le igoa tauleleia o Samoa ina ia taulamua i lo outou finagalo aemaise lo outou valaauina i le taeao lenei. Ia manuia lo outou faauuga. O outou mama na, o ma le Atua i la outou savaliga. Talitonu i le Atua i lo outou valaauina, aua e leai se iota o lo outou afu e maligifua. Faamanuia faaiu, ia avea outou e pei o le 300 o le au tau a Kitiona, na filifili e le Atua ina ua ave le vai. Aua ne i outou inu fao, ia outou asu le vai ma outou inu etoeto ma outou vaai i le fili e agai mai, e lepeti ai le igoa tauleleia o lo outou valaauina, a ia malu ma puipuia le tapuaiga a outou aiga ma Samoa, aemaise le igoa tauleleia o si o tatou atunuu.